Ntawm no yog xov xwm tawm tshiab xov tooj cua, xws li yog Kawm thiab Nkaj thiab Xaiv Tshob, yuav los hais xov xwm tawm tshiab. Yog li xov xwm dab tsi mog? Zaj xov xwm thib ib ntawm no yog zaj xov xwm daim tawb lus na. Yog lus no kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tsis hais tus hlob tus yau tus qis, yog hais tias leej twg mus de zaub nyuj yuav tsum ceev faj, tsam tej daim pob tawb tuag los tsis txog tsev. Muaj, twb yog tag kis no mus xuas ntses, ib tug pas npib me hais li no los daim pob tawb xwb. Muaj ho, li ntawd xwb, li ntawd koj lam yog na, xov xwm ntses pas npib daim tawb xwb. Koj mas hais cuag, zaj thib ob ntawm no yog xov xwm mas cas. Yog lawm no kwv tij neej tsa Hmoob, tus tub nyab los yog niam pog txiv yawg, leej twg lub neej zoo zoo ces yuav tsum ua zoo thiaj tsis mag ncaws lawm. Tag kis no kuv niam pog qaib tau muaj ib tug qaib loj li no los ncaws tus me me xwb. Es li ntawd xwb, li ntawd xwb muaj zoo zoo cov lawm. Xws li zaj thib peb ntawm no yog xov xwm tuag aws, tsis tuag aws thiab na. Yog lawm no kwv tij neej tsa Hmoob, tus hlob tus yau, nej pub qaib pub npua yuav tsum pub zoo, qaib npua thiaj tsis tuag aws. Twb yog hais tias tag kis no kuv niam pub npua, npua tsis los noj qhov kuv niam thiaj cem tias tuag aws xwb. Li ntawd xwb, li ntawd xwb los. Tuag xav tias ntshai, tsis tuag aws los es koj niam cem xwb. Tsis cem, npua tsis los noj qhov xwb las. Zaj thib plaub ntawm no xov xwm kaj toj. Muaj kaj toj thiab. Yog lawm no kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tus hlob tus yau tus me, yog hais tias leej twg tuag los txhob lwj lwj thiab kam thiaj tsis tau tog. Xws li tag kis no muaj ib tug niam tais, nws tus ntxhais tsis tshais nws noj, nws tseem cem tias kaj toj xwb. Li ntawd xwb. Ho zaj thib tsib ntawm no xov xwm tuag tshaib tuag nqhis. Yog lawm no kwv tij neej tsa Hmoob, tsis hais tus hlob tus yau tus me tus qis tus siab li cas los xij, yog hais tias leej twg tseem khov kho, yuav tsum tau mus khwv ua teb thiab, yus thiaj tsis tuag tshaib tuag nqhis na kwv tij neej tsa Hmoob. Xws li no mas kuv mus pub npua txog pem kev pom ib tug cua nab tuag tshaib tuag nqhis xwb. Ua, cua nab xwb los. Zaj xov xwm 12 no yog zaj xov xwm poob dej tuag. Yog lawm no kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej tej me nyuam uas tus tseem yau, lub caij no ntuj los los nag, nej loj loj, yuav tsum zov nej cov me nyuam kom zoo, tsam tej mus da dej ces poob dej tuag lawm. Hais li no, twb yog pas tas tav su mus tso quav los txog tom kev, ua ib tug nas tsuag poob dej tuag tod xwb. Nas tsuag xwb, nas tsuag xwb los mas. Tuag leej twg niam xav tias ntshe yog ib tug me nyuam los yog ib tug dab tsi poob dej tuag los. Koj mas hais cuag kuv hais tau tas kuv twb hais. Es koj cov xov xwm tas los, xov xwm tas no xwb los. Kuv cov xov xwm no zoo kawg li, zoo ho. Tus kwv tij neej tsa, peb zaj xov xwm tsuas los hais xaus li no xwb. Sib ntsib dua, lam li zoo zoo los, es twb tias zoo zoo, sib ntsib dua ho, tej tas na. Sib ntsib dua koj hais nyob zoo, tas ces sib ntsib dua, peb mam sib cog mloog rau lwm zaj. Tawm tshiab no, tawm tshuav xws li yog peb tus kawg yuav hais xov xwm txuas ntxiv tom ntej no ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob. Li no xwb, hnub no peb cov xov xwm ces xaus no xwb yog, yog xaus no na. Neb hais pas ntov kawg thiab. Peb ua tsaug, ua tsaug.